Isiniki maxabiso sokwakha elibala sakhutshwa ngo-2018, kodwa ukunikezwa kweli bala ngosesikweni kudale isankxwe kumakhasi onxibelelwano. Uluntu lufuna ukwazi ukuba eli bala lixabisa njani i-15 million, kwaye aluxolanga ingcaciso kamasipala. Hayi icacile kwekati emhlophe ehlungwini. Apha awukwazi into kuba ngaba kuthi kusithiwa bekubhidelwa i-22.7 million uzobona istadium esiyi-3 million or less than 3 million. Uphinde xa ujonga nokumgangatho lo wezinto ezifakiweyo ngaphakathi azikwazi kusebenzeka. Ukanti somashishini abasakhasayo kulo mmandla babanga ngelithi khange kulandelwe ndlela eyiyo ekukhupheni sisiniki maxabiso. I-forum zange ixelelwe into ukuthi nasi ilanto kuno contract ufikile ngoku thina siyi-forum, and i-SMME zethu zaqashwa sizazi ke ngendlela kuthiwa advertiswa, but zona ziyakhala thina sima on behalf of i-SMME zethu. Kusenjalo umasipala ojongene neengxaki zezimali Enoch Mgijima uyazikhaba ezezityholo. Kubalekile xa kukho into engathi ayiqondakali amagosa ezomthetho aze azofuna ukuqonda into kubana ingaba imali le ibekwe ngurhulumente bucala uba kwenziwe elibala isetyenziswe for uba kwakhiwa ibala. Siqinisekile ke singumasipala into bana asinaxhala. Umasipala walile ukupapasha isiqinisekiso sentlawulo, watsho esithi uza kwenza oko kwixesha elifanelekileyo. Ukusukela ngo-2018, lo masipala ufakwe ngaphantsi kolawulo amatyeli amabini. Abongile Yankees, kuNdlovukazi.